Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Raduj się, niebo, wesel się, ziemio. Niech morze huczy i szumią rzeki. Niech hymn śpiewają góry i drzewa ku czci Chrystusa. Także i człowiek pełen nadziei niech wielbi Pana, bo już jest blisko i On przyniesie pokój bezmierny całemu światu. Wkrótce ujrzymy nasze zbawienie, więc wznieśmy głowy, czekając z wiarą na jasne słońce, które swym blaskiem rozproszy mroki. Złóżmy podziękę Trójcy Najświętszej za dar wcielenia Bożego Słowa. Niech będzie Ojcu z Synem i Duchem wieczysta chwała. Amen. Oto przyjdzie Pan, Władca Królów Ziemi. Szczęśliwi, którzy są gotowi wyjść Mu na spotkanie. Panie, Ty dla nas byłeś ucieczką z pokolenia na pokolenie, zanim narodziły się góry, nim powstał świat i ziemia. Od wieku po wiek Ty jesteś Bogiem. Obracasz w proch człowieka i mówisz: wracajcie, synowie ludzcy, bo 1000 lat w Twoich oczach jest jak wczorajszy dzień, który minął, albo straż nocna. Porywasz ich, stają się niby sen poranny, jak trawa, która rośnie, rankiem zielona i kwitnąca, wieczorem więdnie i usycha. Zaprawdę Twój gniew nas niszczy, trwoży nas Twoje oburzenie. Położyłeś przed sobą nasze grzechy, nasze skryte winy w świetle Twojego oblicza. Wszystkie dni nasze mijają w Twoim gniewie. Nasze lata dobiegają końca jak westchnienie. Miarą naszego życia jest lat 70, 80, gdy jesteśmy mocni, a większość z nich to trud i marność, bo szybko mijają, my zaś odlatujemy. Któż może poznać siłę Twego gniewu i kto z niej zdoła moc Twego oburzenia? Naucz nas liczyć dni nasze, byśmy zdobyli mądrość serca. Powróć, Panie, jak długo będziesz zwlekał, bądź litościwy dla sług Twoich. Nasyć nas o świcie swoją łaską, abyśmy przez wszystkie dni nasze mogli się radować i cieszyć. Daj radość w zamian za dni Twego ucisku, za lata, w których zaznaliśmy niedoli. Niech sługom Twoim ukaże się Twe dzieło, a Twoja chwała nad ich synami. Dobroć Pana Boga naszego niech będzie nad nami. Wspieraj pracę rąk naszych, dzieło rąk naszych wspieraj. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Oto przyjdzie Pan, Władca Królów Ziemi. Szczęśliwi, którzy są gotowi wyjść Mu na spotkanie. Śpiewajcie Panu pieśni nową, Jego chwała aż po krańce ziemi. Śpiewajcie Panu pieśń nową, Jego chwała aż po krańce ziemi. Niech sławi Go morze i to, co je napełnia, i wyspy razem z tymi, którzy tam mieszkają. Niech woła pustynia i miasta, osiedla plemienia Kedar, mieszkańcy Sela niech wznoszą okrzyki, ze szczytów gór niech wołają radośnie. Niech Panu oddają chwałę, Jego cześć niech głoszą na wyspach. Jak mocarz Pan kroczy, jak wojownik pobudza odwagę, rzuca hasło, okrzyk wydaje wojenny, nieprzyjaciół męstwem przeraża. Długo milczałem,
i powstrzymywałem siebie w spokoju. Teraz, jak rodząca, zakrzyknę. Będę dyszał gniewem, aż tchu mi zabraknie. Wypalę góry i pagórki. Sprawię, że wyschnie cała ich zieleń. Rzeki w stawy przemienię i osuszę jeziora. Uczynię, że niewidomi pójdą po nieznanej drodze. Powiodę ich ścieżkami, których nie znają. W światło zamienię ich ciemności, a miejsca wyboiste w równinę. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Śpiewajcie Panu pieśni nową, Jego chwała aż po krańce ziemi. Gdy przyjdzie Syn Człowieczy, czy znajdzie wiarę na ziemi? Chwalcie imię Pana, chwalcie Pańscy słudzy, którzy stoicie w domu Pana, na dziedzińcach domu Boga naszego. Chwalcie Pana, bo Pan jest dobry. Śpiewajcie Jego imieniu, bo jest łaskawy. Pan bowiem wybrał sobie Jakuba, na własność wyłączną wybrał Izraela. Wiem, że Pan jest wielki, że nasz Pan jest nad wszystkimi bogami. Cokolwiek spodoba się Panu, uczyni na niebie i na ziemi, na morzu i na wszystkich głębinach. Z krańców ziemi sprowadza chmury, wywołuje deszcz błyskawicami i dobywa wiatr ze swoich komór. Poraził pierworodnych w Egipcie, wśród ludzi i wśród zwierząt. W Tobie, kraju egipski, zdziałał znaki i cuda przeciw Faraonowi i wszystkim jego sługom. Poraził wiele narodów i zgładził potężnych królów, amoryckiego króla Sihona i Oga, króla Baszanu i wszystkich królów kananejskich, a ziemię ich dał w posiadanie Izraela, swego narodu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Gdy przyjdzie Syn Człowieczy, czy znajdzie wiarę na ziemi? Nie zostanie odjęte berło od Judy, ani laska pasterska z pomiędzy jego kolan, aż przyjdzie ten, do którego one należą, i zdobędzie posłuch u narodów. Nad Tobą, Jeruzalem, wzejdzie światłość Pana. Nad Tobą, Jeruzalem, wzejdzie światłość Pana. I Jego chwała objawi się w Tobie. Wzejdzie światłość Pana. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Nad Tobą, Jeruzalem, wzejdzie światłość Pana. Posłał Bóg anioła Gabriela do Maryi, dziewicy poślubionej Józefowi. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim, po wszystkie dni nasze. A Ty, Dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga,
z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Posłał Bóg anioła Gabriela do Maryi, dziewicy poślubionej Józefowi. Chrystus Pan jest światłością, która oświeca każdego człowieka. Z radością wołajmy do Niego. Przybądź, Panie Jezu. Niech Twoja światłość rozproszy nasze ciemności, abyśmy się stali godni Twoich darów. Przybądź, Panie Jezu. Wybaw nas, Panie nasz Boże, abyśmy wysławiali dzisiaj Twoje święte imię. Przybądź, Panie Jezu. Rozpal nasze serca, abyśmy Ciebie gorąco pragnęli i ochoczo dążyli do zjednoczenia z Tobą. Przybądź, Panie Jezu. Tyś przyjął nasze słabości. Otaczaj opieką chorych i tych, którzy dziś mają odejść z tego świata. Przybądź, Panie Jezu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Ojcze niebieski, za zwiastowaniem anielskim niepokalana dziewica przyjęła Twoje odwieczne słowo i przeniknięta światłem Ducha Świętego stała się świątynią Bożą. Prosimy Cię, spraw, abyśmy za jej przykładem pokornie wypełniali Twoją wolę. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.